Mtsikana uyu mukumuonayu pofuna kuzikongolesa kuposa mmene analilimu anapanga nkhope yake masajari oposera 20 ndipo mpaka pa mapeto pake anazibaya mafuta ophikira enieniwa ku nkhope kuti kudziwala kuposa aliyense ku dziko kuno. Koma kenako nkhope inafufuma ndi kukula 3 times mbali inayi nkumaoneka ngati ndazi loti linakazingidwa m'mafuta osakanizidwa ndi madzi. Sizokhazo ayi komanso pa mapeto pake ndipo omwe mutaziwe zoti kulibe munthu yemwe anabadwa kenakali konseka iye ndi kukhala perfect mwina kapena mtumiki Yosefe. Musanapitilire ndi nkhaniyi mwina ndine yemwe sindinamvese bwino. Mwati anazibaya injection wa mafuta ophikira. Kodi mafuta ake omwewa timadyawa kapena ena? Indedi, mafuta ake omwewa amatchedwa cooking oil muchizungu otchera mbatatesiwa. Koma zina azinu zitheka bwanji mucha timawadziwira mafuta amteza munthu nkuzibaya nawo ku nkhope? Munthu uyu ndi ndani? Atazibaya chinamuchitikira ndi chani? Anthu pawoko ankatinjiza izi nangano moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsasa malonda anu aja ndi ife mu video yomwe ikubwera. Tilankhuleni pa 0997837478 kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Han Miyoku ochokera ku South Korea. Miyoku asanafike pomaoneka ngati choopsezera ana chonchi, iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Inu mukuziwa umoyo wa pa social media ukakhala celebrity ndiye kuti umakhala under pressure. Ndikavala ichi anthu anenanji, ndineoneka bwanji kodi, ndikuonda ndikunenepa, nkhope yanga tizilondazi ndithane nazo bwanji. Izi zimaka ukakhala celebrity wachikazi. Miyoku anali oyimba odziwika bwino kwambiri kwawoko. Stage ina iliyonse yomwe akukayimapo iyeyu kukayimba kumadzaza anthu nkusowa poyima. Anatchuka paja poti oloka mwana koyamwa nkumayimba nyimbo zake za iyeyu akuyamwa. Pachifukwachi makampani osiyanasiyana anayamba kumugwirisa ntchito iyeyu m'maadvert asopo, mafuta ozola ndi zina zambiri zokhuza ma cosmetics. Zina yekha nkumazikana kwinaku ntchito yake yoyimba nkumapitilira anthu nkumamuchemelera kuti ndi mtsikana okongola muja momwe inu mumachemelera ena aja. Ndipo iye pofuna kukongola kwake kuzipitilira kuti zomwe akulengezesazo zikhaledi zoona ndi mmene amaonekera iyeyu anayamba kupanga njira yomazikongolesa pobaya malipsila komanso mafesila cholinga pomwe pali bampu ina iliyonse pasaoneke bampuso. Ndati ankawala akajambulisa zithuzi kuponya pa Facebook, tokotoko ndi pena paliponse. Chinkafala pa social media kwawoko South Korea yonse iye nkukhala topic. Mwana mkazi anakongola ndipo anafika paja poti akamwetulira ntchentche ndi kuchita manyazi kumutera. Ndipo mpaka kenako anaganiza zopita ku Japani nkumakakhala nkumakayimbabe ku Japaniko. Japani ndikumukondanso chimozimozi ndikomwe anali nakonso ku Japani. Anapanga dzina kwambiri moti akamatchula za anthu oyimba kwawoko sizingatheke kutchula oyimba popanda dzina lake la iyeyu. Zithuzi zake zinkapezeka pena paliponse monga ma billboards, m'magazini ndi m'ma-TV. Koma kupatula zonsezi, Han Miyoku akaziyang'ana pa galasi anali munthu uja oti mphuno yangayi ikanakula pang'ono kenako nkupita kopanga surgery. Chipumi changa chikanatulukako pang'ono bwezi nditapitilira apapa ndipo ankachitadi surgery after surgery, ma injection after injection. Moti inafika nthawi ija yoti even madokotala omwe ankakonda kumampanga surgery ija ankakana ponena kuti it's enough, you have done much already to your face. Koma iyeyu be kachizungu akaka sikankamvekerabe bwino moti anapezanso madokotala ena kwina omweno ankamupanga masajere yakewa. Uyuyu anali pa pressure yopanga nkhope yowala ku public. Icho mwa amafuna ndikufuna nkhope ikhale yokunga bwino posakhala ndi makwinya olo pang'ono asakalambe. Koma poti ungatambe bwanji anthu azaziwabe. Patadusa nthawi pang'ono nkhope yake inayamba kutupikana ndi kuyamba kuda. Kenako analuza maonekedwe owalaja nkuyamba nkukanika even kutseka masowa kumwetulira. Inali mbiri yakale kwa iyeyu. Anayambanso kupita kwa madotolo omwe ajanso koma anamukana
ponena kuti tinkanenatu ife koma inu munkangoti kukacha chibwano changa chikuoneka chikutalikirapo nsagwadaza apapa, ndipo sanathandizidwe pomuuza kuti fesi yakeyo apapa inali beyond repair. Anayesa njira ina iliyonse kuti nkhope yake yomwe inali yowala bwino ibwerere, koma zinakanika nkhope inakakamirabe yomweyi. Kenako anayamba kusakasaka upangiri wa anthu wamba omwe ankadziwana nawo, ndipo ena anamuuza zoti azibaye mafuta ophikira ku nkhopeko kuti asungunule zoyipa zonse anazibaya kale ku nkhopeko, koma zomwe zinachitika kenako ndipo mwe mutadziwe kuti mafuta ophikira sathidwa directly. Mukamva kaye za uthenga uwu seni kaye anzathu muli ku Joni ndi madera ozungulira kumenekoko kuti ngati mwavutika kumenekoko ndi matenda anthupi osiyanasiyana ndipo mwayesa mankhwala osiyanasiyana mwa anthu osiyanasiyana koma osachira, musavutike kamba kuti ku Joni konko kuli Dr. Lake yemwe ndi mtondo pochiza zopasirana mimba, likango, zikanga, BP, sugar ndi zina zambiri zoti kufotokoza mpaka mate anga nkuuma. Ayimbireni pa 0743780321 kapena 0782023773 kuti muwafotokozere zomwe mukudwalazo. Hane Miyoku anatengadi injection ndi kuzibaya ku nkhope. Apa ndipo mwe mavuto akulu anayambika. Hani anayamba kufufuma nkhope imaso osatheka kutseka pakamwa apa kulankhula kovuta. Mafuta awa atafufumisa munthu mopanda shepi muja likhalira ndazi mmafuta. Akaziyang'ana pa galasi yekha nkusafuna kuziyang'ananso, anayamba kubisala ku dzikolo, kuzichosa ku public, kusafuna kuonekeranso kumaso kwa anthu. Amamva ululu. Mukudziwa inu munthu woti anali owala kwa wina aliyense anagwidwa ndi depression kuchokera manambala anasintha ndi kuzitsekera kwawo osafuna munthu wachilendo aliyense kufika kumaloko. Anthu anayamba kudabwa kuona kulizi munthu odziwika bwino, munthu otchuka kungothangatira kamba mkamwa chonchi bwanji. Atola nkhani anayesesa kumufikira kwawo koma samatuluka, ndipo mpaka ulendo wina mtola nkhani wina anapita kukanamizira ngati ndi wa delivery ya zokudya ndi kugogoda, ndipo after kanthawi atadikirira anamutsekulira nkulowa. Chongolowa changu anayamba kujambula zithunzi mopanda chilolezo. After apapa anaponya pa social media mmene superstar akuonekera pa nthawiyo. Zithunzi izizi zinapanga draw attention ya anthu ochuluka dziko lonse kwawoko, ndipo mwini wake inamupeza nkhani naganiza kuti asazisekere kuseri kwa ziseko koma apite poyera auza anthu zenizeni za zomwe iye zinamuonekera. Choncho anapita live pa TV ina ya Nation kwawoko nafotokozera anthu kuyipa kozijudula mwa mtundu ndi kulangiza anthu zoti asazayelekeze kusilira kukongola kwa ena. Ndipo pa mapeto pake madotolo ena atamva nkhaniyi anazipereka kuti amupanga surgery yoti achotse mafuta onse anazibaya kuphatikiza majelo omwe anakhala akuzipanga inject kwa zaka. Surgery inachitika at least pang'ono, anasinthako moti amatseka maso pang'ono kutha kulankhulano, koma chosakongola chija sichinachokebe mwa iyeyo. Achipatala ananena kuti kuphatikizapo mkaziyo amupeza ndi vuto la zachipatala lotchedwa dysmorphic disorder. Vuto ilili ati ndi nthenda yomwe imapangisa munthu kusakhutitsidwa ndi mmene akuonekera. Achina masaya anga ndi akulu bola akanakhala ang'ono, maso anga ndi olowa mkati samandisangalasa, achina milomo yanga inakula udyo ndi zina zambiri chidule. Kudziona kunyasa nkumapanga ma collection wekha. Mzimayiyu anavutika nawo moyowu ndipo anauda choncho anangodzitsekerabe nyumba osatuluka osayimba, ndipo ulendo wina anthu anapeza mkaziyu atazifera yekha nyumba. Mtsikanayu anafera maso a inu oonera omwe mumakhala mukuyang'anayang'ana zolakwika pa anthu odziwika. Wadya chani, wagwa, akuwonda, sakukongola. Ingodziwani izizi ndi zina zomwe zimapereka pressure kwa anthuwa. Ena nkumakhala ndi ngongole za nkhani cholinga inu musawanene, muwaone ngati zonse za iwo zili pabwino. Osayiwala kupanga share nkhani ya Hane Miyoku. Kwinaku mukupanga join group lathu la WhatsApp la malonda omwe timagulisa online kwina kulikonse timatumiza madera onse changu komanso kudalirika. Ndisiya link mu comment box.